a loi shani rai u ga law. Dai ni gaw kasa laika hpe e hti tang madun ai lam hpe e matut nna galaw sa wa na re. Dai hta e, dai ni hti ang ai gaw, kasa laika daw kaba 1, daw kaji 6 kaw na 8 rai nga mi ai. Ndai daw hpe gaw mungdan hte sakse ngu nna ga baw jaw tawn da ai rai nga mi ai. Shawng nnan Chyum laika hpe shawng hti na re. Kasa laika daw kaba 1 daw kaji 6. Dai rai nna, naw hpawng nga ma yang, shanhte gaw, Madu e, dai mungdan Israela masha ni hpe ndai aten e bai de ya na rai sa ni? Ngu nna shi hpe san mu ai. Sape ni, naw hpawng nga ma yang i, Yesu gaw dai wudang ntsa e jen hkam ai, bai hkrung rawt ma wa ai, dai hpang e sape ni hpe shadan dan ai ahkying aten hta e, shanhte naw hpawng nga ma yang i, Yesu hpe san ai, Madu e, dai mungdan Israela masha ni hpe ndai aten e bai de ya na rai sa ni? Ngu nna shi hpe san mu ai. Daw kaji 7, Yesu bai htai ai gaw i, shi gaw, Wa gaw shi a hpung shingkang hte hkang tawn ai aten hte ahkying ladaw hpe nanhte chye shara n nga ai. Ya, Yesu bai du sa na aten i, ngu ga le, jahtum nhtoi, ya, ndai kasa ni gaw, sape ni gaw, hpa baw san na ta, nga yang, mungdan gaw de na aten i, ya rai sa ni, ngu nna Yesu hpe san yang, Yesu gaw, shi a hpung shingkang hte hkang tawn ai aten hte ahkying ladaw hpe nanhte chye shara n nga ai. Anhte gaw grai chye mayu i, jahtum nhtoi galoi du na, akyang kaja ai masha ni hte law law hkrum wa jang, chye grau i, jahtum nhtoi lau lau du mayu wa, Karai Kasang lau lau chye yang shangun mayu rai i, bai na she grau nna gaw majan byin wa jang i, jahtum nhtoi mi wa ai kumla re ai nga. Majan gaw mungkan majan le, ya, Myen ga hku gaw pahtama kaba sit, dutiya kaba sit nga i, mungkan ting majan byin ai lahkawng lang byin lai sai le, jahtum nhtoi mi wa ai, majan byin nna jahtum nhtoi mi wa ai she nga yang gaw i, mungkan majan byin lai mat wa tim, ya du hkra nan nan rai nga i, tsun mayu gaw, majan byin nna she jahtum nhtoi du wa ai n re, ngu nna tsun mayu ai i, majan n byin tim, jahtum nhtoi gaw mi wa chyalu rai nga, nnang nawn n nawn tim, jahtum nhtoi gaw mi wa chyalu, du wa chyalu rai nga i, nnang nawn nawn jang he jahtum nhtoi mi wa ai dai hku n rai nga. Ya, Japan mung hkan gaw i, galoi shani shagu ngu na daram, nnang nawn nawn taw nga i. Anhte kalang lang he, shaning 50 ning, shaning 100 ning hta he kalang, nnang nawn nawn ai mungdan kaw nga ai ni rai jang, nnang nawn nawn ai mu hkrum katup jang i, jahtum nhtoi mi wa sai ngu na shadu ya tsun yu gaw, nnang nawn n nawn tim, jahtum nhtoi gaw mi wa na rai nga ai, mi wa ai rai nga ai, lagut sa ai zawn sa na nga rai nga, lagut gaw galoi sa na, kadai wa me chye ai baw n rai nga, dai majaw he CCTV nga, nta sin yu baw, camera shakap tawn da i, lagut sa zawn sa na da Yesu lahkawng lang bai yu wa ai ten hta, bai sa ai ten hta i, tsun yu gaw nang gaw, kasa laika daw kaba 1 daw kaji 7 gaw i, Wa gaw shi a hpung shingkang hte hkang tawn ai aten hte ahkying ladaw hpe nanhte chye shara n nga ai. Yesu galoi bai sa na, anhte chye shara n nga ai. Chyum laika gaw tsun da nga i, daw kaji 8. Rai timung, Chyoi pra ai Wenyi nanhte a ntsa e du jang, nanhte n-gun atsam lu la na marin dai rai nna, nanhte gaw Yerusalem mare hte Yuda mung ting, Samari mung hte lamu ga htum hkra, nye a sakse ni tai na marin dai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Yesu Hkristu a aten hta e, Yerusalem mare, Yuda mung, Samari mung, lamu ga htum hkra, lamu ga htum hkra nga gaw, Roma mare hpe tsun ai rai nga. I, Roma mung, Roma ni up hkang ai ahkying aten hta, Roma mare kaw wa du jang gaw, lamu ga htum sai, mare kaba rai nga ai gaw i, ya anhte Myen mung kaw nga jang gaw, Yangon mare kaw du jang gaw, htum sai rai nga, dai hta grau kaba ai mare n nga sai gaw, ya, Yesu Hkristu aten hta gaw, Roma mare kaw du jang gaw, lamu ga htum sai rai nga. Dan na kasa laika mung, kasa Pawlu, sasana galaw Roma kaw du hte, lamu ga htum sai, sasana awng dang sai, ngut sai, ngu nna dai gaw hpungdim da ai lam hpe anhte mu mada lu ai li. Ya, Yesu Hkristu mung tsun nga, Yerusalem mare hte, Yuda mung ting, Samari mung hte, lamu ga htum hkra nye a sakse ni tai na marin dai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Ndai gaw, ya anhte dai ni chyawm myit nna, Kasa laika daw kaba 1 kaji 6 kaw na 8 laman na, anhte ga baw shaw tawn da ai, mungdan hte sakse ngu ai rai nga ma ai. Ya ndai gaw, Barclay ka tawn da ai, lachyum shaleng sara, sara Barclay ka tawn da ai hpe matut nna, tam madun na re. Yesu Hkristu a magam hkrun lam gaw grai nni nkri hkrum hkra ra nga ai. Yesu Hkristu a sak hkrung lam, Yesu Hkristu a hpang hkan ai ni hpe gaw Hkristan ngu nna shamying ma ai. Ya, Chyum jawng ma ni la san san ai i, Yesu gaw Hkristan ni rai mi nga, dan na ndai hpe tsun dan ai i, Christ, Yesu Hkristu hpe gaw Christ, Christ a hpang hkan ai hpe Christian, America kaw nga ni hpe American, Christ a hpang hkan ni hpe gaw Christian, Hkristu a hpang hkan ni hpe Hkristan, dan na Yesu Hkristu gaw Hkristan ni re ni? N re, ngu na tsun yu i. Nkau kau gaw, Yesu Hkristu gaw hkalup hpung re, hpa majaw ta, hkalup hkam la nna, ngu nna tsun ai ni mung nga hku rai nga i, ya tsun yu gaw, n re, Yesu Hkristu gaw Hkristan n re. Hkristu a hpang hkan ai ni hpe madaw Hkristan ngu nna shamying ai i, Hkristu ni, Hkristu ni ngu chyawm asawng ai kaw na, asawng ai ga rai nga ai Hkristan ngu, Yesu a hpang hkan ai ni hpe chyawm asawng ai ga rai nga i, Hkristan, Yesu Hkristu a Hkristan ni re ni? N re ai. Hkristu a hpang hkan ai ni hpe she Hkristan ngu na shamying ai re, ngu na i, ya, tsun yu gaw, Hkristu a magam hkrun lam ngu ai gaw, gade ram nni nkri i, Hkristan ni a hkrun lam nni nkri hkrum hkra ra ai. Anhte Hkristan rai sai nga jang gaw, baw pyi n machyi na hku, dai hku, kau kau gaw dai hku myit hku rai nga. Hkam kaja na hku i, matsan tsinyam n hkrum, ru yak jam jau n hkrum na matu, Hkristan tai shadu hku rai nga. Dai hku n re ai da, Yesu Hkristu gaw a magam hkrun lam rai nni nkri hkrum hkra ra nga ai. Madung dat ai kabu gara shiga gaw Karai Kasang a mungdan lam re. Yesu Hkristu gaw hpa baw kabu gara shiga hpa baw tsun a ta? Karai Kasang a mungdan lam re. Ya, anhte kabu gara shiga tsun ga, Myen ga hku gaw သတင်းကောင်း ပြောရ။ သတင်းကောင်းဆိုတာ ဘာလဲ။ Kabu gara shiga ngu hpa re ta? N san yang gaw chye zawn zawn nga i, san dat jang n chye tsun ma. Nna, jawng lung ni hpe gaw san poi ngu ai dai, san ra hku rai nga. Atsang shalung na rai jang, san poi san ra, san poi san jang hpe chye kun n chye kun ngu ai mahtai i. San poi n san jang gaw chye zawn zawn, ya, anhte gaw dai hku rai nga. Hkristan asak hkrung lam hta e, kabu gara shiga tsun ra ai. Kabu gara shiga tsun ra. Hpa baw rai, kabu gara shiga hpa baw rai ta? Marku daw kaba 1 kaji 15 gaw i, dai aten ladaw dik wa ai hte, Karai Kasang a mungdan gaw ni wa makang ra ai. Ya hte ni wa ai n rai nga. O, Marku kabu gara shiga laika gaw i, lai wa sai shaning 2000 2003 ten kaw na, Karai Kasang a mungdan gaw ni wa makang ra ai. Myit malai lu nna, dai kabu gara shiga hpe kamsham nga mu. Myit malai lu ra. Karai Kasang a mungdan galoi du na gaw ahkyak n rai, anhte myit malai lu na ahkyak. Anhte jin jin rai taw nga ra, Karai Kasang a mungdan gaw. Aten n tam i, အချိန်မရွေး, galoi rai tim mai du wa ai rai majaw, anhte gaw myit malai lu nna, jin jin rai taw nga na matu, dai kabu gara shiga hpe kamsham nga mu, ngu nna Karai Kasang a kabu gara shiga hpe hkaw dan mu ai. Karai Kasang a mungdan ngu ai kabu gara shiga rai nga ai. Kabu gara shiga ngu hpa re ta? Karai Kasang a mungdan du na ngu ai dai rai nga mali ai. Anhte Yesu sharin ya ai akyu hpyi ga baw mi, Karai Kasang a mungdan du na matu, Karai Kasang a myit dik na matu rai nga i. Shi tsun mayu ai mungdan gaw langai mi rai nna, na la ai mi zawn nawn ai mungdan gaw langai mi rai nga ai. Ndai rai sai. Anhte myit hkra tsun ai wa gaw lama mi tsun ai. Na ai wa gaw, bai chye na la gaw lama mi rai taw. Ya anhte Myen ga malai n rai law, Myen maumwi kaw gaw i, မျက်မမြင်ပုဏ္ဏားခြောက်ယောက်အကြောင်း nga i, ya, magwi hpe myi n mu ni sa chyawm masawk, magwi shingma hkum hpe sa masawk hkrup ai wa gaw, magwi ngu gaw nta na shakum tsawm ni re hka i, lagaw hpe sa masawk hkrup ai wa rai jang gaw, magwi ngu gaw nta na shataw hte bung nga ai, ngu na i, ndai hku shanhte masawk hkrup ai hpe sha, shanhte gaw ta la ai dai. Kaja ha, magwi kaning re hpe gaw myi n mu ni gaw n tang chye hku rai nga, chye na lam n nga hku rai nga, madin nga taw nga, hkacha i htunghking n bung ai majaw, Karai Kasang a htunghking hte shinggyim masha a htunghking, Karai Kasang a ga hte shinggyim masha a ga, lapran gaw ga gale ya ai hte gaw, chye na hkat ai amyu mi rai mat hku rai nga. Karai Kasang a mungdan Yesu tsun ai gaw, lama mi rai nna, na la ai ni zawn nawn ai mungdan gaw, lama mi rai nga ai. Ya, mawa maumwi langai mi bai rai jang gaw, shanhte jau hkyen laika, Myen ga hku wa တိုင်းကျမ်း le i, ndai တိုင်းကျမ်း, mying kaba dik ai, တိုင်းကျမ်း langai mi, shanhte a hpunggi jawng gaw makoi da hku rai nga. Dai hpe chye ai jau hkyen ninghkring marai masum gaw, kadai made lam hku sa wa nna i, kadai made shara kaw na, kadai made lam hku sa wa nna, dai hpunggi jawng gaw, dai sa lagu na matu i, hpaji sa yu la na matu, sa mayun yu na matu, sa wa ma hku rai nga. Dai hpungdi jawng makau na nam sharawng gaw sa makoi taw nga. Dai laika buk tan chyan dai ye, gara kaw tawn da ai re n chye, galoi mung kadai n hpai shapraw wa, hpungdi jawng kaw na, dai matsa ye wa ye, tan shin ye galaw wa, dai hpungdi langai sha shani shagu manggala n re law, abaw daw, shanhte akyu hpyi ga tsun nna shani shagu ding ye ye nna bai wa mat ma re. Shani shagu dai wa, dai shi a akyu hpyi ga shagrai nna ding ye ye nna bai wa mat ma re. Aw, ndai jau hkyen hpaji laika i, tai chyan laika dai hpe ra ai jau hkyen ninghkring marai masum gaw, nam shalawng gaw makoi taw nga na he, dai hpungdi wa shagrai ai ga hpe shani shagu madat la, na la nna, shanhte gaw, ndai gaw, yu maya kyu hpyi ai ga gaw n re, shanhte tam taw nga ai jau hkyen hpaji laika hpe shagrai nga ai she re, ngu ai hpe dai makoi taw nga ai ninghkring masum gaw chye hku rai nga. Chye majaw re, shanhte dai hpe shani shagu madat la, shani shagu madat la nna, shanhte bai hat lu mat wa ai hte, kadai mung gade n ta wa mat. Gade n na yang, mungkan gaw mying gumhkawng dik ai jau hkyen hpaji hpan masum pru wa hku rai nga. Ndai gaw, ndai mabyin gaw hpa baw hpe tsun yu ta nga yang, Chyum laika gaw langai sha rai nga. Rai tim, na la ai marai masum gaw, kadai mung gade ladat hte lachyum shaleng mat wa nna i, kadai mung gade jau hkyen hpaji bai wa galaw shapraw rai nna, mungkan gumhkawng mat wa ai mabyin i, ya, Yesu Hkristu tsun ai mungdan gaw lama mi, langai mi rai nna, sape ni zawn nawn ai ra sharawng taw nga ai mungdan gaw lama mi, langai mi rai nga ai. Ndai ya hte a Facebook kaw mu kau dat ai, mungdan ngu gaw country, state, hpa nga kun i, dan nga, shamying ai nga, amyu myu shamying ai rai timung, ya ndai gaw country mung n re ai, state mung n re ai, ndai gaw hpa baw re ta nga yang, kingdom, nga i, hkawhkam up ai. Ya, mungkan kaw gaw, England ni i shamying ai mying gaw jaw hku rai nga i, United Kingdom, hkawhkam up ai mungdan, ya, Karai Kasang a mungdan ngu gaw, Karai Kasang up ai mungdan i, kingdom ngu ai dai rai nga ma ai. Matut hti ga. Yuda masha ni gaw garai lata la hkrum ai masha ni re hpe asan sha chye na ma ai. Shanhte gaw laksan ahkaw ahkang lu ai ni rai nna, mungkan hpe up lu na re, ngu ma ai. Shanhte hkum shanhte tak la ai, dai myit hkai ai mau ni zawn, shinggyim labau ni gaw ndai lam n mai byin ai hpe htawng madun wa sai re. Karai Kasang a mungdan ngu gaw, Israela mungdan hpe tsun ai ni, Israel mungdan hpe tsun ai ni, Yuda mung hpe tsun ai ni, Karai Kasang a mungdan dai hpe tsun ai re. Palestina gaw mare kaji rai nna, galu de deng 100 hkun, dam ai de deng 40 nga ai. Palestine, Palestina, ndai gaw, moi le i, ya gaw, hte n shai mat sa tang. Labau hta shanglawt lu wa ai rai timung, Babilon, Parsi, Heleni hte Roma hpyen ni a npu e hkrat sum ga wa ai. Israela mungdan i, Palestine, Palestina, Israel ni hkawhkam tai ai nga gaw, moi ga shaka dingsa prat hta i, Shawlumon hkawhkam ni anhte chye ai Dawi, Shawlu ni, dai ten hta sha re gaw, de hpang e gaw, mayam tai na sha nga nga ma ai ta, Babilon a mayam yam, Parsi, ya Iran rai nga i, Helleni, Greek ni i, Roma ni a mayam tai nna sha hkrat sum taw nga ma ai da. Dai gaw, Israela ni shanhte shinggyim labau hta mungkan up lu na zawn nawn ai rai timung, ya dai ni du hkra i, mungkan n lu up ai gaw sakse rai nga ai. Karai Kasang a mungdan ngu gaw, Israel mungdan n re ngu ai hpe, dai gaw shi htawng madun nga i. Dai majaw, Yuda masha ni gaw, lani mi hta Karai Kasang gaw shinggyim labau hta tatut shang lawm wa nna, shanhte a yup mang shingran hpe gawde ya na kam ma ai. Shanhte a shingran hta na Karai Kasang a mungdan gaw mungkan ga na mung masa zawn rai nga ai. Matut hti ga. Yesu Hkristu tsun mayu ai Karai Kasang a mungdan hpe gaw shi sharin ya ai akyu hpyi ga hpe yu nna, chye la lu nga ai. Dai yet galam e tsun sai i. Na a mungdan du wa lu ga, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik lit ga law. Yesu gaw ndai hpe akyu hpyi shangun ai i. Ndai kaw akyu hpyi ai lam lahkawng hpe matut manoi mu lu ai. Ndai laika hkrang gaw Hebre laika hkrang rai nga ai. Hebre laika, Israela laika, Israel laika i. Shakawn Kungdawn laika law law hta lang ai hkrang hte bung nga ai. Ndai zawn shingdaw nna tsun da ai hta, hpang na ga yan ni gaw shawng na tsun da ai lam hpe madi shadaw lachyum shaleng ya mayu ai rai nga ai. Ga hkaw lahkawng shaga ai nga jang, shawng na ga hkaw hpe hpang na ga hkaw gaw lachyum shaleng ya ai. Na a mungdan du wa lu ga, ngu nna anhte akyu hpyi ai, lachyum shaleng ai gaw hpa baw re ta nga yang, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik lit ga law. Karai Kasang a mungdan ngu gaw hpa baw re ta nga yang, lamu tang hta Karai Kasang a myit dik ai hte maren, ga ntsa mung Karai Kasang a myit dik ai, ndai gaw Karai Kasang a mungdan re ngu ai hpe lachyum shaleng ya nga i. Dai majaw, Yesu Hkristu tsun ai, na a mungdan du wa lu ga, nga ai gaw, mungkan ga ntsa na shinggyim wuhpawng a kanawn mazum ai lam gaw, lamu tang hta myit dik nga ai zawn, dik tup nga na matu, hpyi shangun mayu ai rai nga ai. Tsun mayu ai gaw, Karai Kasang a mungdan gaw shinggyim masha a n-gun lagaw hte gawde da ai n re sha, tsawra myit hte gawde da ai mungdan rai nga ai. Matut nna hti ga i. Ndai lam hpe hkan shatup lu na matu gaw, Chyoi pra ai Wenyi ra nga ai. Karai Kasang a mungdan du na matu, Chyoi pra ai Wenyi ra nga ai. Luka gaw Chyoi pra ai Wenyi du na hpe la na matu kahtap nna tsun tsun rai nga ai. Ndai kasa laika shawng na daw i, daw kaba 1, daw kaji 1 kaw na 5 hta e, anhte dinggring nga ai n-gun ngu nna, Chyoi pra ai Wenyi a lam lachyum hpe i, anhte tsun saga ai re i, ya, Luka gaw ndai hpe la na matu kahtap nna tsun tsun rai nga ai. Ndai Chyoi pra ai Wenyi gaw shawng ningnan lang du wa ai re ngu n mai sawn la ai. Pentekote shani she shawng ningnan lang i tsayu pawk rai sai ngu, dai hku n mai sawn la ai da. Dai a n-gun atsam gaw nga taw nga chyalu re ai hpe shinggyim masha ni sa mu hkrup ai. Chyoi pra ai Wenyi a n-gun atsam gaw nga chyalu re ai. Rai timung, anhte gaw n mu ai. Ya, ashe John MacArthur nga sara langai mu i, shi mungga htawn ai ten hta, dai hpe tsun shalawm nga. It is not that God is silent. It is that men are deaf. Karai Kasang gaw ga n shaga sha nga nga ai n re, nang madaw na hpang nga ai she re. Karai Kasang gaw shaga nga ai timung, anhte gaw n na. Chyoi pra Wenyi gaw nga taw nga, anhte n mu, n chye. Sai hti sai yam hkawn i, အချစ်က မင်းအနားမှာပါ, မင်းမသိလို့ ဖြစ်တာပါ nga i. Shi hpe tsawra ai wa makau kaw nga taw nga timung n chye. Chyoi pra Wenyi makau kaw nga taw nga n chye. Kasa laika gaw Pentekote shani she a kajawng nga i, moi n nga ai wa ya nga wa, dai hku n rai nga, moi nga taw nga chyalu re i, dai hpe mu, ya hte mu hkrup ai. Shing n rai, aten ladaw langai mi hta chye na hkawn hkrang wa ai lam she rai nga ai. Shi ga shadawn tsun na i, shinggyim masha gaw bawm hpe galaw hpan shapraw dat ai n re. Mi na nga chyalu re ai masa hpe shinggyim masha ni sa mu chye nna, galaw shapraw dat ai sha re. Bawm hpe shinggyim masha ni hpan da ai n rai nga. Hpan da ai Karai Kasang shabyin shatai tawn da ai hpe sa mu tam ai. I, English hku gaw discovery, discoverer, i, ရှာဖွေတွေ့ရှိသူ. ဖန်ဆင်းသူ n rai nga, ရှာဖွေတွေ့ရှိသူ. Ya anhte gaw hpan hpajang shapraw ningnan gin shalat kau dat ai shadu hku, dai hku n rai. Nga taw nga chyalu hpe sa mu tam ai i. Ya ndai, ya ndai wan pu shachyi ai Edison i, shi mung sa mu tam ai rai nga, buri sumri hte matut yu, i, tsing hte matut yu, yi hku hte matut yu, ri hte matut yu, gra hkum n chyi ndai, magri hte sa matut kau dat jang he wan chyi wa, oh, rai nga hka ngai, tak ya ga le. Sa mu tam ai, i, shi wan pu hpe shi hpan shapraw dat ai n rai nga, wan chyi ai lam hpe i sa mu tam ai re. Htani htana agrin nga ai Kawa Kasha hte Chyoi pra ai Wenyi gaw, shinggyim masha ni kaw laksan aten langai mi hta sa wa ai rai nga ai. Ndai gaw, masum rai tim langai ngu ai lachyum bai pru wa sai i. Anhte la tsun tsun ai, Wenyi n-gun yawng nga ai, nga i. Ana theology sharin ra ngu tsun ai dai. Jaw a ni, n jaw a ni ngu ai hpe i, systematically, theology ngu pyi, systematic theology, tup hkrak re ai Karai hpaji i, hpa majaw da, shuk shak nga ai theology grai law re majaw, systematic theology, ndai hkrak galaw ra i. N rai jang, Wenyi n-gun yawm ai nga jang mung, anhte hkan yawm nang i, kaning re re n myit ai le, yu yu le yung ji nga i. Chyum jawng ma ni la san mau wa i, yu yu le yung ji da bu kau nem ma u la, i yung gaw, ba pyaw pyaw yung gaw, dana chya hpyan ngu ai i, mungkan gaw grai law wa rai nga, yu yu le yung ai ni grai law le, ting rai rai majaw, masu sha ni, aloi a le, shi, masu sha na masha hpa ra, masu sha na masha n nga na, asin pyi nga she i, kadai rai n masu u kaw na, kam na matu jin jin, masu hkam na matu jin jin nga taw nga, kadai n sa masu nna sha rai. Yu yu li yum chyi. Masu sha katut na matu i, masu sha hkam na matu, yu yu li, ba masin sa i, bawnu nlang. Dai chyawm me kaga ga baw rai rai sai le i, ya tsun mayu gaw, wenyi n-gun yawm ai, nga jang gaw, masum rai tim langai rai nga, Kawa, Kasha, Chyoi pra Wenyi i. Masum rai tim langai rai nga, dai gaw wenyi n-gun yawm ai nga jang gaw, Karai Kasang n-gun yawm ai nga ga rai nga, Yesu n-gun yawm ai nga ga rai nga i. Masum rai tim langai rai nga, wenyi n-gun yawm ai nga gaw, Karai Kasang n-gun yawm ai. Yesu wa kya kumba taw nga sai i, Yesu n-gun yawm taw nga ngu ai lachyum, dai hte du mat wa nga, dan nan dai theology hkrak galaw ra ai, i. Ndai gaw, Kawa, Kasha hte Chyoi pra Wenyi gaw, shinggyim masha ni gaw laksan aten langai mi hta sa wa ai, shadan dan ai rai nga ma ni ai. Chyoi pra Wenyi, Pentekote shani ai, alak ni, shi hkrai hta dai hku n rai nga. Trinity ni, sum ti ngai, Jinghpaw ga gaw, သုံးပါးတဆူ sum ti ngai, masum rai tim langai nga hpe, Jinghpaw ga gaw, sum ti ngai, ngu na shamying ai. Dai n-gun atsam gaw, hkying ten shagu hta nga chyalu rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi a n-gun atsam gaw, sape ni hpe Hkristu a sakse shatai mu ai. Ya anhte, ndai Kasa laika, daw kaba 1 kaji 6 kaw na 8 hpe, mungdan hte sakse ngu nna ga baw jaw da ai gaw i, mungdan a lam hpe anhte tsun ngut sai i, Karai Kasang a mungdan nga kaning re re ta? Kabu gara shiga ngu hpa re ta? Kabu gara shiga ngu gaw Karai Kasang a mungdan lam rai nga ai. Sasana galaw ngu gaw ndai hpe tsun ai baw rai nga ai. Buddha ni hpe hkan gasat taw nga na matu tsun ai rai nga ai. Hindu ni hpe hkan gasat na matu, nawku htung n bung ai ni hpe hkan gasat taw nga na matu, hkan jahpyak na matu tsun ai n rai nga ai. Kabu gara shiga ngu masha ni hpe kabu shangun baw rai nga ai. Anhte gaw n na ra na baw i, masha ni hpe myit n pyaw shangun baw tsun shaja nna, sasana galaw de n du na matu i, ndai hpe, mungdan hte sakse ngu ga baw hpe anhte kalang mi bai shadum ai i. Ya, mungdan a lam tsun ngut jang, ya, Chyoi pra ai Wenyi n-gun atsam gaw, sape ni hpe Hkristu a sakse shatai mu ai. Dai sakse ni gaw Yerusalem kaw na npawt hpang let, makau grup yin e nga ai Yuda mung, Samari mung, Yuda saidaw saichyen ni hte kaga maigan masha ni kaw sa ai mahkrai langai zawn tai ya nna, hpang jahtum e mungkan ga htum hkra shi a sakse tai wa manu ai. Ni kalang tsun sai i, mungkan ga htum hkra shi a sakse tai wa sai. Yesu Hkristu a sakse ni ya anhte gaw sakse i tai nga ga ni? Hkristu a sakse hkum ngu ai gaw, langai, ndai lam gaw jaw ai hpe ngai chye ai ngu tsun ai wa rai nga ai. Sakse ngu wa, nambat langai hku na gaw, ndai hpe ngai jaw hpe ngai chye ai, ngai chye ai, ngai na ga ai dai hku n rai, ngai sa mu ai dai hku n rai, ngai chye ai. Tara rung langai mi kaw mabyin masa langai mi hpe manang wa kaw nna na la ai lam hpe n mai tsun ai. Na la ai hpe sakse n mai hkam ai. Shi nan tatut hkrum hkra ai hpe nan tsun sakse hkam ra ai. John Bunyan gaw nau n teng ai lam langai mi nga lai wa sai, ngu tsun ai. Yuda ni gaw Yuda makam masham she kaja dik htum re ngu zawn nawn ma ai. Ndai gaw Yuda ni a n rai i, anhte Jinghpaw ni, Jinghpaw ni hte mungkan gaw kaja dik htum i, Hkristan ni a myit su dik htum, dai hku shadu ai le i, ya Yuda ni, shanhte makam masham kaja dik htum i, ya Gupta ni mung shanhte makam masham shanhte kaja dik htum rai nga. Islam ni mung Muhammad tsun ai hpe she grau jaw ai ngu zawn nawn nga ma ai. Hkristan makam masham gaw gara hku rai nga a kun? John Bunyan tsun ai ndai hpe rai nga i. Sakse hkum langai gaw ngai zawn nawn ai n nga ai sha, ngai chye ai ngu ra nga ai. Hkristan sakse ngu sara wa tsun nna, laika kaw hti nna, hpung up wa tsun nna, kam ai, dai hku n rai nga. Sakse, ngai chye ai ngu ai, bai rai ra ai. Nambat 2, jet ai sakse langai mi gaw tsun shaga ai hte n re ai sha, galaw gun hpai ai magam bungli hte madun dan nga ai. Stanley gaw Afrika dan a ka-ang e Livingstone hpe mu hkrum nna, shi hte rau gan nga lu ai majaw tsun ai gaw, lama na ngai shi hte rau she matut nga nga yang gaw, Hkristan shatai la hkrum na re. Shi gaw ngai hpe dai lam ni nau n tsun dan nga ai. Ngai Hkristan re, n tsun dan ra i? Shi hte rau nga ai ni, rau kanawn mazum, rau hpawng de ai ni, shi hpe yu na, Hkristan tai mayu wa. Ya ngai Taungji Takkasu gaw, Takkasu naw lung yang i, nye manang langai mi gaw ngai hpe jahpawt jau jau sa jasu, Ku Yawhan, Ku Yawhan, ndai Taungji Takkasu, asuya sawng ai i, dai ten hta, asuya sawng lu na matu ngu, laika ram ni she, asuya sawng gaw mai nga ai rai nga ai, laiye sin ni, rai tim, anhte a ten hta chyawm me dai hku n rai sai lai. Ayi ahkying 88 i, ayi ahkying byin ai hpang gaw, anhte Takkasu lung ai masha n law mat nna, asuya sawng, anhte zawn ai ni i, kadai mung mai lu ai shara byin mat hku rai nga, dai Taungji Takkasu asuya sawng gaw, gawk ni gaw marai mali, mali yup mai gawk galaw da ma, dai gaw he, gara gawk kaw na ma kun n chye i, jahpawt anhte marai mali naw yup ma he, chyinghka sa rung nna, lahpe yi taw tau ya au nga i, sa shaga nna, taw ya au ngu, hkan nang sa manu, taw hpa baw ra n taw ngu he, pyaw sya shi lu ba. Ngai gaw myit sai, ndai wa shi sum tsaw hpe ngai mi sa shala shut sai kun ni, hpa majaw, n chye hkat ai masha ngai wa me me, jahpawt jau jau hkalap sa lu ga nga sa shaga, saw gaw hpa baw gara hku kun bai mi lak lai ai gaw rai nga, shan hkawng rai nga, marai hkawng. Ngai gaw marai mali gawk kaw na rai tim, ngai hkrai a hkan nang sa nna hpalap lu yu wa gaw rai nga, asau kaw na hpalap seng de yu wa. Hpalap lu. Dai, hpa baw tsun yu ni tawng he, hpalap naw lu u da, muk nga sha u da. Ya hkring u, wora, Taungji Takkasu shawng gaw, gawp kayat ai pa nga gaw, gawp pa gaw he sa jahta ga ai. Mai, dai gaw nhten nhten rai sai, gawp pa du hkra sa wa yang gaw, ndai ni, ndai hkawng ngai hpe chyawm kamu gaw gara hku rai nga kun ngu i, yu gaw, kamu gaw dang na zawn gaw rai na, ngai nau n hkrit ai i, sa ga, sa ga, hkan nang sa wa, hpalap lu ngu nna, gawp pa de sa wa, nang gaw tung nna jahta ga nga ai. Gai, tsun yu, hpa baw tsun mayu ni? Kabu ngang, kabu jin jin de i, gaw, sintin galaw da. na tsun yu. Koya Hang, Tahku Me channel, မိဘ ကိုယောဟန်ပြောတဲ့ ခရစ်ယာန်လူငယ်ဆိုတာ ဘာလဲ ပြောပြစမ်းပါဦး။ ဟမ် နာမောင်ဆဲပါ။ ဟာ ဘာဖြစ်လို့တော့ ဟုတ်ကဲ့ ကျွန်တော် ကိုယောဟန်ကို တစ်ခါ ပြောဖူးတယ်တဲ့။ ကိုယောဟန်က အမြဲတမ်း ပြုံးပျော်နေတာပဲနော် လို့ ကျွန်တော် ပြောဖူးတယ်တဲ့။ အဲ့အချိန်မှာ ကိုယောဟန်က ခရစ်ယာန်လူငယ်ဆိုတာ ဒီလိုမျိုးပဲ လို့မှ ကျွန်တော် ပြန်ဖြေတယ်။ အဲ့ဒါ ကျွန်တော် ခရစ်ယာန်လူငယ်ဆိုတာ ဘာလဲဆိုတာ သိချင်လို့ပါ။ အော် အေး ပဲဆိုင်နော်။ ဟုတ်တယ်။ Hkristan re gaw i, tsang shi awng ai shaning, anhte Lashu mare hpung kaw na, EE3 nga woi sharin ma ai gaw, sasana galaw ai, Evangelical Explosion nga i, shaloi ngai ndai gaw, tindan lung ga jang he, Lashu mare gaw, sakse hkam hkawm ai gaw, lawm hku rai nga. Rai yang he, ngai dai tsun dan na ngu he, gara kaw na n shakrai ai na machyang he malap man na, sasana n chye galaw, tsun dan na npawt nhpang tam shamat kau na he, gara hku ting, ခရစ်ယာန်လူငယ်ဆိုတာ ငါလုပ်သလို လိုက်လုပ်ကွာ။ အဲ့ဒါ ခရစ်ယာန်လူငယ်ပဲ။ Mahtai lu hku rai nga, dai hta tsun jang, ngai kaga pa law law n chye tsun na, အဲ့ဒါပဲ မဟုတ်လား ငါ ဟုတ်တယ် အဲ့ဒါပဲ woi wa, ngai myit n dik hku rai nga, myit n pyaw, galoi mung dai hta atum taw nga i, masha ni Hkrit yan lu ngai nga, hpa baw re ta nga chye mayu nna san yang n chye tsun dan rai nna, myit n dik hpang e, Chyum hpaji janmau, langai mi la, langai mi la, ngut mat wa ai hpang e she, chye na wa i, aw, dai ten hta, Taungji gawp wa gaw, ngai tsun gaw, grai jaw wa hka, ngu i, Hkristan sakse hkum ngu gaw, ngai galaw zawn hkan galaw, ta ai, challenge i, Karai Kasang a mungdan gara kaw na du na, ngai kaw na, du hpang na, sakse hkum ngu gaw ni, ya, anhte gaw, ramma ni la tsun tsun ai i, ta, ဒီဆရာ တရားဟောဆရာပဲ တရားမကျင့်ဘူး တရားဟောဆရာ tsun na tsun ai le, shi nan tatut n galaw. Na, ramma ni, တရားဟောတဲ့လူလား တရားကျင့်တဲ့လူလား i, anhte hpung sara ni, magam gun ni, tsun ai ni hkaw ni sha ni, anhte nan, တရားကျင့်တဲ့လူ i, ကျင့်ကြံတဲ့လူ, anhte nan, dai chyum mungga hte maren, hkan nang hkan shadik shatup ai, dai rai ra hku rai nga. Taungji dat kasu gaw, dai ten hta sakse hkam ai, grai jaw mat, ya he chye ai, mi gaw, myit n dik nna, shut dum taw nga, dan na, ya ndai gaw, Barclay lachyum shaleng ai gaw, i, sakse ngu hpa re ta, nambat lahkawng hku na i, nambat masum, sakse hkum a matu lang da ai Grik ga gaw, martyros ngu ai ga hte lachyum bung nga ai. Ya, Jinghpaw ga gaw Maturu le i, Maturu nga Stephen, anhte Maturu nga jang Stephen hpe anhte myit dum ai i, kadai, dai hku. Makam masham a matu si hkam lu na ngu ai sakse hkum ni tai ra nga ai re. Ndai gaw jaw ai, ndai gaw teng ai ngu jang gaw i, hpa wa mi rai rai, anhte jaw ai maga de, anhte jaw ngu mu mada ai maga de i, ngang ngang hkang hkang tsap ra ai. Manu jahpu lu la ai n rai tim, jaw teng ai lam hkan nga ai gaw, sakse hkum nan rai nga ai. Anhte gumhpraw jaw jang he, rai rai jang hpe, dai hku n rai nga ni? Jaw ai teng ai lam hpe gaw, kadai gumhpraw n jaw tim, tsun ra ai, anhte galaw ra ai. Myen ga gaw, u ma, tau ma, ti la sau mai nga i, dai hku n re. U ma matau yin le, ti la sau i, hpa n lu lu, hpa n lu sha timung, anhte jaw ai, teng ai, i, Yesu Hkristu gaw, ngai gaw tengman lam re, nga i, mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam mu, nga i, hpung magam gun mu, nga tsun ai n rai nga, nawku jawng de sa u, nga tsun ai n rai nga, mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam mu, nga rai nga, dinghpring ai lam hpe tam, jaw ai teng ai lam hpe galaw, dai lam gaw sa, u ma matau ni le, ti la sau, nga i, ndai gaw, Chyoi pra ai Wenyi du ai, lu la ai aten hta e, nanhte mungkan ga sakse tai na ra ai, ngu ai i, ndai sakse ngu ai lachyum masum hpe i shaleng ai rai nga ma ai. Ndai daw gaw Kasa laika daw kaba 1 kaji 6 kaw na 8 kaw e ka tawn da ai, mungdan hte sakse ngu ai daw rai nga ma ai. Yawng ngwi pyaw nga mi ga law.